Muy buenas a todos queridos suscriptores, estamos aquí en un nuevo video de FIFA Mobile y hoy vamos a hacer un pack opening de varios sobres, muchos sobres, de sobres de la Champions, de sobres de más 70 de media y vamos a jugar, vamos a empezar el pack opening con, primero con el desafío del día. Vamos a jugar el partido y pues, ok, ya no lo veo tan difícil el partido. Y pues vamos a por ello. Ni bien comienza el partido, yo lo voy a pausar la grabación y vamos a ir directo a abrir el sobre para ver qué cositas nos puede tocar. Y pues nos vemos dentro de un rato, chicos. Y pues ya estamos de vuelta, ya terminó el partido, ganamos 1-0. Y me pareció medio fácil, estaba fácil, aunque nos atacaba. Primero hay que meter el gol y luego ahí esperar nomás, tocando la pelota todo el rato, para que así no nos cobre, para así ganar. O sea, metes el gol y directamente tocas ahí. Y pues nos tocó nada interesante. Bueno, esperemos que nos toque mejores cosas en los 12 sobres. De paso vamos a desbloquear a Luis Felipe. Va a ser un video muy completo. Comenzamos con los sobres de más 70. A ver si es que tenemos suerte y nos toca algo interesante que se pueda vender. Y pues el primero, nada bueno. Rinaudo. El segundo, comenzamos. Y pues nada bueno tampoco. Puro 72 nos está tocando. Vamos, el cuarto. Tercero. El tercero, un lateral izquierdo al drete. El cuarto. A ver, vamos a ver. Vamos a ver qué nos puede tocar. Algo interesante, un élite, no sé, un 78. Nada bueno. Sigamos. Vamos. Sé que podemos. Algo bueno. Ni la carta le quiere mostrar. Continuamos. Vamos, sí se puede. Nada, long. Seguimos. Cuatro más. Buah, hasta ahorita nada. Creo que muy malos los sobres, la verdad. Vamos, cuatro más. Uf, nada. Tres más nos queda. A ver si es que en esos tres últimos podemos hacer algo. Nada, Tomás Tavares. Sigamos. ¿Quién será? Ni idea. Y el último sobre, jugador bueno, un élite, no sé, algo bueno, uno de 78, algo que se venda. Nada, un portero. Bueno, muy malos los sobres, la verdad. Luego lo voy a recoger. Lo importante es recoger a Luis Felipe. A Felipe Anderson, van a disculpar. Felipe Anderson. Yo creo que voy a jugar con Felipe Anderson de extremo y Mbappé de delantero. Así vendemos a Bakambu y sacamos unas cuantas monedas más. Luego recojo las demás. Y pues actualizamos el equipo. Yo creo que vamos a tener que jugar así. Ya que Bakambu es bueno, pero la verdad es de que a veces falla demasiado. Bueno, era de 80 si mal no me acuerdo, Felipe. Y acá está. Ah, van a preguntar por qué tengo tantos Pedris. Es para vender. Me falta todavía vender. Y pues vamos a abrir nuestros sobres de Champions. Tenemos 4 por abrir. Vamos a ver si aquí tenemos más suerte, por favor. La verdad es que yo me voy a ir por el camino de Rashford. Yo quiero hacer Rashford o que me toque algo interesante. Con un diálogo me conformo. Vamos allá. Tenemos 5 oportunidades. Vamos por la primera. Y la primera nos toca un
Pam. Nos toca un... Ah, bueno. Veamos las stats. No va a ser titular, la verdad. No va a ser. Pero está bien. Para que se venda. Vamos, vamos. Vamos. Un Trippier, no sé, un Fernand Torres. Un Rashford. Un Rashford en especial. Un Diallo. Vamos, vamos. El segundo es un... Ah, ni en su casa lo conoce. Mentira, mentira. Vamos, un Pisek. Pisek. No sé, un Diallo, por favor, un Diallo. Vamos. Nada, un Gueye. Bueno, bueno, vamos, vamos. Tenemos 2 oportunidades más para sacar a este Rashford, por favor. O a este Fernand Torres. Cualquiera me sirve. O un Diallo. Por favor. Un élite, algo bueno, por favor. Y... nada. Este ucraniano que la verdad tiene buenas stats regulares. Creo que todos los malos nos están saliendo. Solo falta ese 79. Vamos, vamos. Un Diallo, por favor. Un Diallo estaría excelente. Un Díaz para vender por su ritmo. O para poner el equipo. Un Ferran Torres. Un Tolizo para venderlo. Vamos, vamos, vamos. Un Rashford. Vamos, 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 vamos. Y que nos toca... una castaña nos toca. Pero por favor, ¿qué sobres de miércoles? Y no tengo para comprar más. Bueno, pues hasta acá mis sobres. Mis supuestos buenos sobres, que son una caca. La verdad es de que es una caca completa. No me ha tocado absolutamente nada interesante. Nada. No sé qué voy a hacer. Yo creo que los voy a vender a todos y a ver si es que puedo sacar alguna moneda por ahí. O llegar a 2 millones o a 3. A 2 millones 500. No sé. Voy a tratar de sacar alguna moneda que otra. Así queda el equipo. La verdad es de que me gustaría fichar un delantero o un extremo para cambiar directamente ya esto. O quitarle algo de la defensa, un lateral izquierdo y un medio centro. No sé qué cambios hacer, la verdad. Coméntenme en los comentarios. No olviden apoyar este video y darme un like por lo menos por los sobres feos que nos ha tocado, los sobres asquerosos que nos ha tocado. Menudo robo. Pero bueno, no olviden darle un buen like, suscribirse, comentar y hasta la próxima. Chao, chao.